Eso. ¿Qué haces? ¿Qué estás haciendo? Échale leña. Échale leña. Tita. No lo tires, que tienes que dejarlo suave. Ya, eso está mojada, ya el resto. La que tienes en la mano está mojada. Agarra esa chiquitita, ¿ves? Con un cartucho. No, ya échale leña nada más. De la chiquita. Llámala, José. Bahidas. Así, ¿ves? Silba, Feliz silba. día. Ya.